وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير إنه لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله لا تتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله رب الإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله رب الإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله رب الإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله بسم الله ما شاء الله بسم الله والحمد لله ولا خير وشر مشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطن وظاهر يا ربنا واعف عنا وكل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وكل الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وكل الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين يا قوي يا متين في شر الظالمين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المعاندين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المعاندين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المعاندين يا علي يا كبير يا عالم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عالم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عالم يا قدير يا سميع يا بشير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا ملك يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا ملك يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا ملك يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم سرفع كرمجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المعظم من أصحابه المحمدين والتابعين لهم بإحسان يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يصدر الناس من الجنة والناس الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى روح سيدنا المهاجرين اللهم النساء وأصول وفروعهم أن الله يولد درجات من الجنة ويكسر ذنوبهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعلم علينا من بركاتهم وأسرار ونورهم وعلومهم ونفحاتهم في الدنيا والدنيا والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى روح سيدنا الأستاذ الأفضل وقدم محمد رسولهم وأمر وجم سادتنا لكم عالمين ورسولهم وفروعهم ونولهم درجاتهم بالجنة ويكسر مثباتهم بهم وينفعنا ويعيننا علينا بركاتهم وشرورهم الفاتحة الفاتحة إلى روح سادتنا الصوفية الأئمة وغربها أن الله ينظر درجاتهم بالجنة ويكسر مثباتهم وينفعنا بما يعلم علينا بركاته وأسرار البركة وعلوم الفحش في الدنيا والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى روح سيدنا الصاحب رضي الله عنه بالوزير الخالص وأصول وفروع ونبي على درجاتهم الجنة ويكسر بالباطل ويضاعف حسنات ونفعنا بهم علينا بالبركات وشر الوارثين وعلومهم ونفعنا بالباطل والآخرة الفاتحة الفاتحة إلى أرواح كافة عباد الصالحين والمشايخ علينا وإلى أهل أجمعين وإلى أرواح المسلمين وأحياء إلى يوم الدين أن الله يغفر ويرحمهم ويغفر للمسلمين ويرحمهم ويشفي ويرحمهم ويشفي الناس ودبنا عليهم من قرب عون علينا فتوح العارف ويأتي الحسن وهو معنا بالخير والعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار يا عالم السر من لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا كلنا كنا يا عالم السر من لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا كلنا حيث كنا يا عالم السر من لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا كلنا
حيث كنا. جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا. جزا الله عن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جزا الله عن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وجزاء نبينا محمد. يا الله يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة. يا الله يا الله يا الله بحسن الخاتمة. Baik apa yang dibaca atau yang beliau inginkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan wa kafiyan wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq wan nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi al-qadri miqdari al-azim. Allahumma salli ala nabiyina wa muslimin hamma malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil halim wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma suqna lil madadni wal mashrab safina wa baghni. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Adad kulli harfin kutiba wa yuktaba bi radhamin dahr dakhil subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya man maqadirukum wa وإلى يرجع منكم يا فتاح عليم ساحنا فتقريبا مبينا يا فتاح عليم يا فتاح عليم قال المعلم المسلم الإمام علامة المحقق المحدث وبشر الدكتور السيد محمد بن علي بن المالك الحسني في تأليف خصائص الأمة المحمدية إلى أن قال رضي الله عنه ونفعنا به بعلوم في العالمين آمين. ورضي الله تعالى عنكم أجمعين. 11 وجود قبر نبينا صلى الله عليه وآله وسلم بالتعيين ومن فضل الله الذي شرف به هذه الأمة فامتاز به على من سواها من الأمم أن قبر نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم معلوم عندنا بيقين وتواتر لا شك في ذلك ولا ريب. فترد الناس في كل وقت مهين وتتقبل مشاق السفر وعنائه إلى قبر شريف وامتلاء قلوبهم العلم التام واليقين الكامل على أن صلى الله عليه وسلم في هذا المكان المشهود وهذه وجراته المعروفة مساكن زوجته وهذه روضته المطهرة وهذا الشرف والفضل لم يكن لنبي غيره صلى الله عليه وسلم ولا لأمة غير الأمة المحمدية في هذا يقول ابن حجر ولم تعلم مقابرهم بأرض يقينا غير ما سكن الرسول. قال الإمام الغزالي المهدي يا أمير المؤمنين إنك تدخل الآن البنينة وتبرك من عن يمينك ويسارك وهم أولاد المهاجرين فسلم عليهم إن فعلوا ما آل وجه الأرض ومن خير من أهل المدينة ولا خير من المدينة. فقال لهم من أين قلت ذلك يا أبا عبد الله؟ قال لأنه لا يعرف قبل نبينا اليوم على وجه الأرض غير قبر محمد صلى الله عليه وسلم ومن قبر محمد عندهم وينبغي أن يعلم قدرهم على غيرهم. والقبر الشريف موضع تنزل رحمة الإلهية كما جاء بالحديث عن كعب رضي الله عنه ما من فجر طال يطلعه إلا وينزل 70,000 من الملائكة حتى يحفوا بالقبر يضربون بأجنتهم ويصلون على النبي حتى إذا أمسوا عرجوا وهبطوا 70,000 حتى يحفوا بالقبر يضربون بأجنتهم فيصلون على النبي 70,000 بالليل و70,000 بالنهار. والله أعلم. Saya mengimbau antum mendengarkan dari beliau sama kita Habib al-Fadil al-Alamah. Nah, ألا ما تحبون بأن نتكلم؟ ترجمت له. لا أنا أترجم لكم. الحبيب أبو بكر بن حبيب الإمام العلامة المفتي سليم علي مشهور بن محمد بن سالم بن حفيد bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Kita dengarkan dari beliau. Saya berupaya untuk menerjemahkan sebaik mungkin, tidak lebih dan tidak kurang. Dan kalau seandainya ada yang perlu ditanyakan, fadhal ditanyakannya. Kita mintakan waktunya kepada beliau. Fa'alih falyatafadhal mashkuran. Sallallahu ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Segala puji bagi Allah, Tuhan yang menciptakan, mengatur sekalian alam, dan tidak ada musuh bagi kita kecuali atas orang-orang yang berbuat zalim, dan kebaikan itu kelak hanya didapat bagi hamba-hamba yang bertakwa kepada Allah. Wassalatu wassalamu ala al-mabu'uthi rahmatan lil alamin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina wa nura qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Dan mudah-mudahan salawat salam Allah Subhanahu wa taala kirim, anugerahkan kepada seseorang hamba yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai pembawa rahmat bagi seluruh sekalian alam yang ada, pemimpin para nabi rasul, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang shadiq, yang jujur, yang benar apa yang beliau ucapkan, yang amanat, yang melaksanakan apa yang menjadi perintah Tuhan Allah, para keluarganya, sahabatnya, dan kita yang datang setelah mereka. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masukkan kita dalam salawat salam itu nama dalam golongan mereka dan semua yang mengikuti jejak langkah mereka sampai hari pembalasan. ونحن وإياكم في هذا المجلس المبارك مجلس التعليم، المجلس الذي يعطى في الأجر مثل من يجاهد في سبيل الله. Kita alhamdulillah hadir di majlis di pagi hari ini yang agung, yang dijanjikan kita secara agama oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang diberikan oleh Allah dari ganjaran kepada orang yang berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala, Allah pun berikan kepada kita. بل أجر طالب العلم العامل بعلمه عند الله أعظم من أجر المجاهد في سبيل الله الشهيد في سبيل الله. Bahkan ganjaran yang dijanjikan secara agama oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Nabi Agung Muhammad bagi orang yang menuntut ilmu dan mengamalkan ilmunya lebih besar dan lebih agung daripada seseorang mujahid yang berjuang di jalan Allah yang meninggal mati syahid. لأن كما ورد في الحديث يوزن يوم القيامة دم الشهداء وحبر العلماء. Dinyatakan oleh Nabi besar Muhammad dalam hadis, nanti kelak di hari kiamat akan ditimbang namanya darah orang-orang yang mati syahid dan tinta yang digunakan oleh para ulama untuk menyebarkan ilmu. فيوزن حبر العلماء على دم الشهداء. Maka ternyata lebih berat namanya yang disiapkan oleh Allah dari ganjaran dari tinta yang dipakai oleh ulama daripada darahnya orang yang mati syahid. لأن العالم العامل بعلمه المبلغ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ينفع نفسه وينفع غيره فنفعه متعدي إلى الغير. Karena seseorang yang memiliki ilmu, mengamalkan ilmunya, kemudian ia mengajarkan ilmu itu kepada selainnya, ia mampu memberikan manfaat kepada dirinya dan juga manfaat kepada selainnya. أما الشهيد فينتفع هو بشهادته كما يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين أو التبعات. Adapun orang yang mati syahid maka ia mampu memberikan manfaat kepada dirinya, dan Rasulullah SAW mengatakan dalam sabdanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala orang yang mati syahid itu semua dosanya kecuali hutang atau lain sebagainya. لهذا النفع المتعدي إلى الغير أعظم أجرا وفائدة من نفع المتعدي من نفع الخاص. Manfaat yang bisa diberikan oleh seseorang hamba kepada selainnya itu balasannya dari Allah lebih besar daripada manfaat yang didapatkan oleh seseorang hamba hanya untuk dirinya. هذا الله سبحانه وتعالى أرسل الأنبياء والرسل من أجل ماذا؟ من أجل أن يرشدون الناس ويهدونهم إلى الطريق الحق. Allah Subhanahu wa taala ia utus para nabi rasul, kenapa? Karena untuk mereka memberikan petunjuk kepada selainnya yaitu umat mereka kepada kebaikan dan kepada jalan yang hak. وجعل لهم ورثة هؤلاء الأنبياء والرسل هم ورثة يرثونهم من بعدهم يعملون بأعمالهم يعلمون الناس يتعلمون ويعلمون الناس هؤلاء هم في درجة أو في مرتبة بعد مرتبة الأنبياء والرسل لأنهم ورثتهم. Dan Allah Subhanahu wa taala jadikan pewaris-pewaris bagi mereka.
yaitu mereka yang mewarisi ilmu Nabi besar Muhammad, ilmu para nabi, dan mewarisi amal yang dilakukan oleh para nabi, yang mereka itu menjadi penerus estafet para nabi rasul untuk meneruskan apa yang dibawa oleh para nabi rasul terhadap selain mereka. Hada kama warada anna Allah wa malaikatahu wa ahlus samawat wa ahlul ard hatta al-hitan fil bahr wa hatta an-nahl fil juhur yastaghfiruna limu'allimi an-nas al-khair. Ada riwayat Rasulullah pernah bersabda bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dan para malaikatnya selalu bersolawat, dan bahkan ikan-ikan yang ada di dasar laut dan semut yang ada di lubang terhadap seseorang yang mengajarkan kepada selainnya akan kebaikan. Hatta bil hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haitsu ja'ala qawam ad-din wa murtakas ad-din bain an-nas wa quwwatuhu bain an-nas huwa bi kathrat an-nasiha kama yaqul Nabi Muhammad ad-din an-nasiha. Idza kana hunaka tanasuh fima bain al-muslimin ba'dahum al-ba'd ad-din qawiyyun bainahum. Idza dha'afat an-nasiha dha'afa ad-din. Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan motivasi kepada setiap kita akan kuatnya, mantapnya, nampaknya Islam dan apa yang diajarkan dalam Islam dari ucapan perbuatan, andaikan adanya di antara kita umat Islam saling menasihati. Sampai Rasulullah mengatakan agama itu adalah nasihat. Karena ma kanat muhimmat al-anbiya wa rasul nashr al-khair wa da'wat an-nas ila al-khair. Bahwa kama warada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul ballighu anni walau ayah. فكل من علم آية من القرآن وجب عليه أن يبلغها لمن لم يعلمها. علم مسألة في حكم الشريعة وجب عليه أن يعلمها لمن لا يعلمها. فإذا كل أمة النبي صلى الله عليه وسلم نائبين عن النبي بنصيحتهم فيما بينهم البين إن أقاموا ذلك. Kita secara umum umat diminta oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, artinya secara umum, muslim secara umum semuanya tanpa terkecuali untuk menjadi penerus pelanjut Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam mengajar, mendidik, mengarahkan sesama kita akan kebaikan dan menyebarkannya agar kebaikan itu nampak dilakukan oleh setiap muslim yang ada. Sampai beliau mengatakan secara tegas dalam hadisnya, sampaikanlah dariku walaupun satu ayat. Maka siapapun di antara kita, bukan hanya khusus para ulama, siapapun di antara kita yang mengetahui satu ayat dari Al-Quran atau hukum syariat yang ada, maka wajib baginya untuk menyampaikan hal itu kepada selainnya. Kullu man alima mas'alah wa ra'a man yukhti fi tilka al-mas'alah hukm syar'i فيجب وقدر على نصيحته فيجب عليه أن ينصح ولا يسكت ولا يتوانى ولا يجعل ذلك للعلماء فقط الطلاب العلم فقط. كل واحد نائب عن رسول الله. لهذا يقول النبي بلغوا عني ولو آية. أنت تعرف آية من القرآن بلغها لمن لم يعلمها. وكما يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كما يقول الله سبحانه وتعالى ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة. هذه الحكمة ضروري منها ليست هي على إطلاقها. Beliau mengatakan tadi, ya, untuk memperjelas yang awal tadi, siapapun dari kita, sekali lagi, siapapun dari kita tanpa terkecuali, dan ini bukan hanya tugas para ulama. Rasul sallallahu alaihi wasallam minta atas setiap kita yang mengerti, paham akan Al-Quran, satu ayat dan atau hukum secara syariat, ketika ia melihat ada seseorang, kebetulan mungkin ia melihat ada seseorang yang salah dalam melakukan suatu kebaikan, atau ia tidak mengerti, memahami akan sesuatu yang ia pahami. Yang ia pahami, sekali lagi, bukan tugas para ulama, hanya tugas para ulama atau orang yang menuntut ilmu. Siapapun di antara kita diminta oleh Nabi Muhammad untuk menyampaikan kebaikan yang kita tahu tersebut kepada selain kita. Sampai Rasulullah sendiri mengatakan balighu anni, sampaikanlah kalian semua. Kalimat balighu kalian semua. Rasulullah mengatakan balighu ulama, enggak,
Arti baligh, sampaikanlah kalian semuanya dariku walaupun hanya satu ayat. Yang kita tahu dan Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan kepada kita untuk kita memberikan nasihat. Selain kita mengajak mereka ke jalan Allah Subhanahu wa taala dengan hikmah. وكما ذكرنا أن الإنسان يبلغ عن النبي صلى الله عليه وسلم ما يعلمه من الشريعة، من أحكام الشريعة، وينتبه كل الانتباه أن يتكلم في أحكام الشرع من غير علم، لأن يعني يتكلم في شيء وهو لا يعلم حكم ذلك الشيء أو يتساهل فيه، لأنه كما ورد أنه من أفتى بغير علم فليتبوأ مقعده من النار والعياذ بالله. أن الإنسان الذي يتسرع في الأحكام الشريعة من غير ما يكون ملما بها وعالما بها فهذا يهيئ نفسه للنار والعياذ بالله لأنه يضل. Tapi saya ingin mengingatkan bahwasanya andaikan kita tidak mengerti memahami suatu dalam masalah perkara hukum secara agama, maka jangan sampai kita terlalu cepat memberikan fatwa atas apa yang kita tidak tahu tersebut sehingga kita menyesatkan selain kita. Yang diperintahkan oleh Nabi besar Muhammad balighu, dalam kalimatnya balighu anni walau ayat, artinya apa yang kita mengerti, paham betul dalam masalah itu, maka itulah yang kita sampaikan kepada selain kita sebagai namanya naib wakil dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyampaikan hal itu, perkara itu kepada selain kita. Karena Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah juga mengatakan dalam sabdanya, barang siapa yang berfatwa tanpa memiliki ilmu atau tanpa mengerti dalam masalah itu, maka bersiaplah untuk mendapatkan tempatnya di neraka Allah Subhanahu wa taala. وفي الحديث الآخر يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم أجرأكم على الفتية، الذي يتجرأ على الفتوى أجرأكم على الفتية أجرأكم على النار والعياذ بالله. Dan Rasulullah juga pernah menyatakan dalam kalimat yang lain, orang yang paling berani di antara kalian dalam berfatwa tentang masalah agama, maka orang yang paling berani di antara kalian yang untuk menghantarkan dirinya ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Jalla melindungi kita dari neraka tersebut. هذا لما سمع الحديث هذا الصحابة رضوان الله عليهم يأتي إليهم السائل يستفتي في علم في أحكام الشريعة، يأتي عند الأول يقول اسأل غيري، يأتي عند الثاني يقول له اسأل غيري، وهو يعلم الحكم الشريعة لكن خوفا من الوقوع في هذا الحديث في هذا الوعيد الذي وعد به رسول الله صلى الله عليه وسلم، حتى يمر السائل على الصحابة الجالسين كلهم في المجلس ويأتي عند الأول الذي جاء عنده، وكل واحد يتدافعون على الفتية فلا يتجرؤون مع أنهم يعلم، لكن خوفا من أن يتكلم في دين الله أو يخرج من لسانه شيء ليس من أحكام الشريعة التي أمرنا الله سبحانه وتعالى ونبينا بها. Karena itu ketika kita baca sejarah mereka para sahabat, karena atas dasar hadis yang Rasulullah nyatakan tadi, orang yang paling berani, paling terlalu cepat dalam memberikan fatwa terhadap seseorang yang bertanya kepadanya tentang agama yang tidak mengerti, paham akan masalah tersebut, yang paling berani untuk menghantarkan dirinya ke dalam neraka. Kita dapatkan dalam sejarah mereka kadang-kadang ditanya oleh seseorang tentang masalah hukum agama, padahal ia tahu, paham, tapi karena rasa takutnya apa yang akan disampaikannya itu ya tidak seperti yang ada, maka ia pun memberikan masukan kepada yang bertanya untuk bertanya kepada selainnya. Dan sahabat yang lainnya pun ketika mendengarkan pertanyaan itu, walaupun dia mengerti karena khawatir terhadap hadis tadi, maka ia pun menyilakan yang bertanya tadi untuk bertanya kepada selainnya. Sampai itu yang bertanya tadi bertanya kepada si fulan, sahabat-sahabat yang lain, sampai kembali kepada seseorang yang pertama kali dia bertanya, karena mereka khawatir, takut mereka masuk dalam
namanya hadis yang Rasul sallallahu alaihi wasallam nyatakan tersebut yang paling berani untuk menghantarkan dirinya masuk ke dalam neraka Allah. هذا كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن يكون في آخر الزمان أناس يفتون بغير علم. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah memberitahu kepada kita tentang apa yang akan terjadi di akhir zaman. Beliau mengatakan ada manusia-manusia orang-orang yang mereka di akhir zaman nanti ada yang berfatwa mereka dan banyak yang berfatwa tanpa atas dasar ilmu pengetahuan yang benar. تجد الإنسان الذي هو ليس من اختصاص أهل العلم وليس من أهل العلم إنما مهنته أو يعني وظيفته وظيفة أخرى ليس لها تعلق بالعلم الديني يتساهل بالكلام في العلم. أما إذا كان في مسألة في الطب أو في أمور الدنيا لا يتكلم فيها، يقول هذا لأهل اختصاصها. أما أمور الدين يتساهلون، وهذا موعود به آخر الزمان والعياذ بالله. Dan juga ada namanya di akhir zaman ini orang-orang yang sebetulnya dia bukan ulama, artinya bukan mengerti betul masalah A, masalah yang berkaitan dengan agamanya. Karena ia punya profesi lain. Dia punya profesi lain. Artinya yang dia pahami dalam ilmu itu bukan agama. Cuman mungkin dia pernah dengar atau mungkin baca, bukan berarti mengerti betul dalam masalah yang berkaitan dengan agama itu. Tapi karena ditanya, ia pun langsung bersegera untuk menjawab. Dianggap biasa saja. Akan tetapi kalau seandainya ditanya tentang masalah lain agama seperti namanya kedokteran atau lain sebagainya, karena ia merasa bukan pakarnya, tidak mengerti, maka ia mengatakan tanya kepada selainku yang mengerti akan masalah ini. Tapi akan tetapi orang tersebut yang tidak mengerti masalah agama, ketika ditanya tentang agama, ia langsung namanya berfatwa. Ini yang namanya selayaknya untuk kita hindari. Yang diingatkan akhirnya banyak terjadi masalah seperti ini dari orang-orang yang seperti ini, yang namanya mengeluarkan fatwa sehingga ya bisa dinyatakan fatwa itu ya tidak bisa dipertanggungjawabkan karena bukan dari ahlinya. مع أن التدخل في الأمور الدنيوية هذه سواء كان في المعيشية ولا صحة الإنسان في جسمه أو غيره، هذا يعني إذا تدخل فيها الإنسان وأخطأ فيها قد يصيب الإنسان بعد ذلك إلى مرض في جسمه أو يموت، وكلنا سنموت، ما حد عذر له من الموت. أما التدخل في الأمور الدينية والتي هي تضل الإنسان أو تفتنه في دينه، هذا أخطر، لأنه سيؤول بعد ذلك إلى العذاب يوم القيامة وإلى الحساب أكثر وأكثر، فإنه فتنة الدين أعظم من فتنة الدنيا والعياذ بالله. Sebetulnya andaikan perkara yang berkaitan dengan namanya ekonomi, kehidupan kita cari nafkah dan lain sebagainya untuk menghidupi diri kita, begitu juga mungkin masalah kesehatan. Itu mungkin kalau seandainya kita ditanya tentang masalah itu, andaikan yang kita jawab itu salah, mungkin salah. Tanya mungkin tentang obat, kita arahkan dia untuk minum obat ini, ternyata salah. Karena kita tidak betul-betul mengerti, paham, sehingga yang berkaitan mungkin tidak sembuh penyakitnya, bahkan mungkin meninggal. Bahkan mungkin meninggal karena kesalahan yang kita lakukan. Ini mungkin terjadi, ya manusia siapapun pasti akan meninggal. Walaupun mungkin barangkali yang dipatwakannya salah, tapi kemungkinan yang salah itu yang dia pakai barangkali bisa mengobati penyakitnya. Tapi kalau seandainya ketika ia berfatwa tentang masalah agama, maka ketika didengarkan oleh selainnya dan dia mengamalkannya, ternyata yang dilakukannya itu salah, takutnya, khawatirnya akan menghantarkan ia masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Kesalahan tersebut menghantarkan orang tersebut untuk masuk ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mudah-mudahan Allah lindungi kita di neraka.
Karena itu musibah yang tertimpa dalam masalah urusan dunia kita jauh lebih ringan daripada musibah yang tertimpa dalam masalah urusan agama kita. هذا يقول النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. ومما يعنيه الإنسان تركه مما لا يعنيه الأشياء التي ليست هي في مقدرته ولا في علمه، سواء كان من أمور الدين أو من أمور الدنيا، وأمور الدين أعظم وأعظم. فالإنسان من حسن إسلامه أن يترك ما لا يعنيه، فيجعل ما لا يعنيه لمن يعنيه الشيء، فلا يتدخل فيما لا يعنيه سواء كان في أمور الدين أو في أمور الدنيا. وهذا جعله النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو من حسن الإسلام. Rasulullah SAW juga pernah beliau menyatakan satu pernyataan yang menjadi motivasi bagi setiap kita. Beliau mengatakan di antara tanda bukti yang menunjukkan baiknya, indahnya, bagusnya Islam yang dimiliki oleh seseorang itu, ia meninggalkan apa yang bukan menjadi sesuatu yang mampu untuk dipahami dan diketahui olehnya. Artinya ketika ia ditanya tentang hal yang beliau itu bukan ahlinya, bukan pakarnya, bukan orangnya yang mampu untuk memberikan jawaban yang tepat, baik itu urusan agama atau juga mungkin urusan selain agama, maka ia pun mengerti, paham akan dirinya seperti itu, maka ia arahkan yang bertanya untuk bertanya kepada yang ahlinya, yang mengerti, yang pakar, yang paham akan hal yang ditanyakan tersebut. Dan itu Rasulullah mengatakan orang yang seperti itu, maka itu menunjukkan yang berkait dengan bersangkutan itu memiliki Islam yang indah, yang baik, kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena ia hanya berupaya untuk memberikan kepada selainnya ketika bertanya apa yang ia mampu, yang ia pahami, yang ia mengerti, baik dalam urusan dunia atau urusan agama. هذا كما ورد أنه الإنسان الذي يتدخل فيما لا يعنيه، يقول من تدخل فيما لا يعنيه لقي ما لا يرضيه، تقع فيما لا يرضيه وما لا يرضي الله سبحانه وتعالى. Ada kabar yang menyatakan bahwasanya siapa yang masuk, artinya yang menjalani sesuatu yang bukan ia mengerti di dalamnya, paham di dalamnya, maka ia akan dapatkan ketika ia menjalaninya, karena ia tidak memahaminya dengan baik, apa yang tidak diinginkan olehnya. Artinya apa yang dilakukan itu tidak seperti yang diharapkan olehnya. Kenapa? Karena memang dia bukan ahlinya untuk melakukan hal tersebut, sehingga karena ia memaksakan dirinya untuk masuk dalam hal tersebut, maka ia tidak akan mendapatkan hasil yang memuaskan dirinya, karena memang ia bukan ahli atau pakar atau baik dalam masalah perkara tersebut. هذا إذا الإنسان إذا يتكلم في كل شيء ويتدخل في كل شيء، هذا كما وصف النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أنه ليس عنده حسن الإسلام، عنده صورة الإسلام. لو عنده حسن الإسلام لا يتدخل إلا فيما يعنيه، ولا يتكلم إلا إذا طلب منه الكلام، فلا يتكلم من غير ما يطلب منه الكلام. Sekali lagi mungkin beliau menjelaskan atas sabda Rasulullah yang tadi yang menunjukkan dari bukti indahnya atau baiknya Islam yang dimiliki oleh seseorang. Jadi ia berupaya untuk menghindari apapun yang bukan menjadi perkara yang berkaitan dengan apa yang dipahami olehnya. Apapun yang tidak dipahami olehnya, maka ia tidak ikut campur dalam masalah hal tersebut, dan ia mengarahkan untuk seseorang bertanya akan dari sumber yang betul-betul memahaminya.
Tidak namanya ia langsung memberikan jawaban dan lain sebagainya atas apa yang ditanyakan terhadapnya, kalau memang itu bukan menjadi sesuatu yang namanya yang paham ia dalam hal tersebut. Dan itu sekali lagi perkara seperti itu yang menunjukkan bahwasanya indah atau baiknya Islam yang dimiliki oleh seseorang karena ia berupaya untuk menghindari apa yang tidak dipahami olehnya, dan ia namanya mengarahkan setiap yang namanya yang berkaitan bertanya kepada yang mengerti dan memahaminya. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم جميعا إن شاء الله من المكتفين المتبعين لآثار سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semua termasuk kelompok hamba-hamba Allah dari umat ini yang betul-betul mengikuti jejak langkah Nabi kita Muhammad sebagai namanya utusan Allah Subhanahu wa taala. من الناشرين لشريعة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم على حسب ما علمنا الله سبحانه وتعالى من العلوم أو علوم الدين. Dan mudah-mudahan kita juga termasuk dari umat ini yang menyebarkan apa yang Allah ajarkan kepada kita dari perkara yang berkaitan dengan agama yang memang kita memahaminya kepada selain kita. Hatta nakun khulafa 'an Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai kita menjadi khalifah atau penerus Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yakun yafrah bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haitsu annana harasna ala iqamat syari'atihi. Dan kita berharap dengan itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam merasa senang dengan kita karena kita namanya perhatian dengan agamanya. Akthar ma yafrah Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yahras al-insan ala an yaquma bi muhammatihi allati amarahu Allah Subhanahu wa taala biha. Dan termasuk sesuatu yang membuat senang bahagia Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap kita dari umat namanya betul-betul perhatian atas apa yang diperintahkan oleh Tuhan untuk ia lakukan sehingga ia lakukan. Kama anna al-insan idza 'indahu shay sana'ahu aw اخترعه يفرح أن الناس ينشرون هذا الشيء بينهم البين، فكل من جاء ونشر هذا الاختراع الذي اخترعه أو الذي صنعه بين الناس يفرح منه هذا الإنسان. وكيف بفرح رسول الله صلى الله عليه وسلم بنا حيث أن الله أمره بالشريعة الإسلامية، فكل من قام بهذا الشيء يفرح قلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويفرح الله سبحانه وتعالى بذلك. Seperti mungkin kita kalau andaikan ada seseorang yang bikin sesuatu yang baik, yang bisa memberikan manfaat kepada selainnya, maka kita dapatkan ada orang-orang yang mengetahui apa yang kita lakukan itu yang baik, kemudian ia pun menyebarkannya semampunya untuk namanya kepada selainnya, agar selainnya itu namanya memahami apa yang kita bikin tadi yang baik. Maka ketika kita mengetahui tentang seorang tersebut yang berupaya untuk menyebarkan apa yang kita punya yang baik kepada selain kita pun akan merasa gembira dengannya, senang dengannya. Begitu juga Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau akan senang gembira ketika ia melihat ada di antara kita yang namanya menyampaikan apa yang beliau sampaikan dahulu sebagai namanya penerus Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam berupaya untuk memberikan namanya petunjuk kepada selain kita. أو دعاء بعدين نقول لهم إذا بيسألون ها؟ ما عندنا علم لا. وكما أمر الله سبحانه وتعالى أمرنا رسول الله بتبليغنا للشريعة وأمرنا الله سبحانه وتعالى، لكن كل ذلك كما أمر الله نبيه محمد بالحكمة. ادعو لسبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. قل في حكمة في ذلك في نشر الشريعة الإسلامية. الحكمة هي ضالة المؤمن كما يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Andaikan kita menjadi seseorang yang mungkin memiliki kemampuan ilmu agama atau yang lainnya untuk namanya mampu mengarahkan karena mengerti, bukan tidak mengerti, karena mengerti karena kita paham, dan kita namanya diminta atau mungkin menjadi profesi kita mungkin
menjadi profesi kita untuk menyampaikan apa yang kita mengerti tahu itu kepada selain kita. Maka kita pun diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan kepada selain kita itu dengan hikmah, dengan bijak, dengan baik dan dengan mau'izatil hasanah. Mau'izatil hasanah. Sebagaimana Rasulullah SAW mengatakan dalam hadisnya, hikmah itu mungkin bisa diartikan ilmu yang bermanfaat atau cara yang bijak yang kita lakukan untuk kita sampaikan apa yang kita miliki kepada selain kita. Itu adalah barang yang hilang dari seseorang mukmin, dan Rasulullah mengarahkan kita, andaikan kita mendapatkan itu kita harus ambil. قال العلماء من الحكمة أن تختار الوقت المناسب للنصيحة والرجل المناسب للنصيحة. فبعض الناس يقبل من فلان ولا يقبل من فلان. فمن الحكمة أنك تبذل النصيحة له سواء كان بنفسك أو تستعين بغيرك إذا كان ما يقبل منك. هذه من الحكمة. وكذلك تختار الوقت المناسب. متى ما هو الوقت المناسب لنصيحة هذا الإنسان. نسأل الله أن يوفقنا وإياكم لذلك إن شاء الله. Dan ulama mengatakan termasuk dari hikmah itu ya kita mungkin memilih waktu yang tepat dalam menyampaikan apa yang kita inginkan agar bisa diterima. Kadang-kadang walaupun baik tapi karena waktu tidak tepat mungkin tidak diterima oleh orang. Dan juga kita pilih orang yang tepat. Barangkali kita menyampaikan mungkin tidak diterima oleh orang yang akan kita sampaikan tersebut. Tapi kalau memang kita mengerti, maka kita berupaya untuk mencari kira-kira siapa yang tepat untuk menyampaikan ini terhadap si fulan ini. Kadang-kadang seperti itu. Kadang-kadang kita menyampaikannya, ya mungkin dianggap kita tidak layak atau tidak tepat atau lain sebagainya, sehingga yang kita sampaikan yang baik itu tidak diterima. Tapi ketika selain kita yang menyampaikannya diterima, dan itu juga termasuk bagian daripada hikmah. Mudah-mudahan insyaallah Allah Subhanahu wa taala memberikan namanya hal itu terhadap setiap kita, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita untuk menjadi penerus Nabi kita Muhammad dengan bijak. Mungkin kalau ini ditanyakan, fadhal. Terutama mungkin karena saya menerjemahkannya kurang pas mungkin, jadi kurang dipahami, ya antum tanyakan. Kadang-kadang translate bahasa ini ya mirip-mirip, kadang-kadang tidak pas walaupun mirip. Itu yang saya takut. Ya, kalau memang ada yang antum perlu tanyakan, ya fadhal, karena yang berkaitan yang bicara masih di depan kita, alhamdulillah. Fadhal, kalau ada yang ditanyakan, kalau enggak kita minta beliau untuk berdoa. Dan sebelum saya tutup, saya minta maaf andaikan ada kalimat-kalimat yang kurang pas atau mungkin apa yang beliau sampaikan saya tidak semuanya menjelaskannya. Minta maaf. Walaupun saya hanya sebetulnya mentranslate apa yang beliau ucapkan, itu yang saya translatekan bahasanya, alih bahasanya. Barangkali mungkin ada yang beliau sampaikan, saya mungkin alih bahasanya agak jauh, atau mungkin yang saya sampaikan ada tambahan atau kurang, mungkin saya minta maaf. Dan terima kasih kepada beliau yang telah sudi dan meluangkan waktunya untuk hadir bersama kita, dan juga saya terima kasih kepada antum semua yang sudah mau untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh beliau dan terjemah saya.
Ya mungkin kita minta doa dari beliau ya. Mungkin sebelum kita sholat nanti bersama. Amin. الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسيلتنا العظمى اليك في استجابه ما دعونا وتحقيق ما رجونا اللهم انا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك اللهم انا نسالك العافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره لنا والوالدين والاخوان وقراباتنا وجميع المسلمين اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بخير واجعلنا من اهل الخير اللهم نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه نسألك خير هذا اليوم خير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده نعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ظاهره وباطنه أحاط بعلمه في الدنيا والآخرة اصرف عنا وعن جميع المسلمين كل شر عاجل وآجل ظاهر وباطن أحاط بعلمك في الدين والدنيا والآخرة يا مالك الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونية واعتقاد اللهم نسألك من خير ما سألك من عبدك نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون نعوذ بك من استعاذك من عبدك نبي محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم ارفع ما نزل بأمة سيدنا محمد من الأذى والبلاء والفتن والمحن والحروب والكروب والشعوب ما ظهر منها وما بطن اللهم ول علينا خيارنا واصرف عنا شرارنا ولا تؤاخذنا بسيئات أعمالنا يا رب العالمين اللهم انصر المستضعفين من إخواننا في غزة وفي فلسطين وفي الشام وفي اليمن وفي العراق وفي كل بقاع الأرض اللهم ثبت أقدامهم اللهم اربط على قلوبهم اللهم الهمهم رشدهم ووفقهم لما تحبه وترضاه ويوفقنا بهم فيما تجري به القضاء اللهم عليك بأعدائك أعداء الإسلام والمسلمين اللهم شتت شملهم اللهم فرج جمعهم اللهم قلل عدهم اللهم اجعل الدائرة عليهم اللهم اشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين يا رب العالمين تولنا بولاك واحمنا بحماك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا اكرم الاكرمين وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحه. Insyaallah kita seperti biasa ya.